nelitum aningsam apor sitame puthot nanglitum pen Karbi Anglong arat aphan isi awareness mate cheroktok alamthe si chethan ponji through media ahoi pen. Lasi pini chetha ison son ni alam cheroktok alam chethan ponji aphuthak lalo. Bor isi abangke child trafficking, women trafficking, child rape murder, women rape murder, smartphone, social media, trending, parents. Pi apotsi non la son throk, so ladak son throk apoint do, athepi do, laso athepi pensi penang an Karbi Anglong arat ke non abangke kacheja, mate kacheja pen kesung kepho, lapen kevir, kanahok, lasonsi do. Lasi aphrangsi abangke ladak isi itum langdamlo pulote mobile phone. Mobile phone kedo ajoine pen ilitum penang an akaheno ason si charli rong. Itum a non uve kimi, uve kimi pen chengloklo, uve ban ta lo sarpimar, sarpimar, osomar angton ta. Itum laso aphone pensi itum kimi charliledet, akaheno si itum charli rong. Laso pen ajoksi itum penang an asai, mate penang an akam ke itum akanahok dokoklo labang. Lasi lahai akanahok dokok ke itum kopilo lake trending. Trending abostu kachethang. Kopima kachethang. Non itum le example isi langdam nang ho, pahuman dam nang. Non apuku ahut ke ili arloso atum ke muga pekok pu kode chethangpik di. Lapen det par pekok. Lapen api tos muga. Non abang api ingki. Lasonsi angdeng angdeng lasonsi isi trending mate kachelar so bostu abang mane monit atum aning do. Lasonthotsi non akai sitame itum akeme aphansi chelar rong nang sitame akaheno aphansi itum chelar rong. Laso apotsi itum mobile, laso smartphone pen ajoksi itum Facebook pen akaheno akeme kachepejirpi, kepejirpo nangji abang kavedetsi kaheno kapajirpi, kapajirpo pen ajok penang an uve kimi osomar kanahok dolo, penang an biso arlo atum kevirdun dolo, penang an hemtun kaheno dolo, penang an amuso atum ta lahai kaheno dolo, kacharlilo lake. Kaheno atovar kacharli apot. Lason athaksi dolang itum akeme kacharli atum abangke amethang life aphan, a-future aphan, society aphan, longri aphan upgrade bomlo, chingthur bomlo. Akeme ason ke-en atum an abangke, sitame kaheno ason kerim atum an abangke lake vir bomlo. Si non itum akhei ke pudamlo pulote 100% pen akeme ke kompik, kompik ason penaklo. Another 30% ke akeme lo, 70% ke kaheno si itum ke laso smartphone along pen charli ronglo. Amatsi itum ke kacharli ahin education ta katikuk dokoklo. Lapen uve kimi atum koso a-lifestyle, kopi agyan si long nangji ma hala ta avedetlo. Lapen a-parents atum, api punon, apo punon atum tame asomar aphan kachelang avedetsi, amethang aning kachepathe, amethang aning kehang. Laso matha pen ajoksi penang an ahemtun chephalangno laplo, purial chephalangno laplo, amethang characters ame chephalangno daplo. Lasonsi itum abangke laso smartphone abangke itum accept ronglo, mane endun ronglo, charlidun ronglo. Itum keme aphan abangke charliledet. Halalo number one. Number two angdeng abang abang jas pi apotsi non namu perhet athan itum osomar aphar ata pi apotsi rape ongre, cholangrem pi apotsi ongre la. Cholangrem ongre la alam ta itum chethan nang. Isi abangke nong heta chethanlo, non ta lelepo. Komane ke apo abang ingda dampo, ha kahelo dokok. Ba apai abang ta ho, ha kahelo si kangda da apo anchot. La huihui along ke osomar atum ke gap pulo, adak dokoklo. Halaso adak alongsi monit atum ke kaita akaheno aphan kamatha ke-ong. Lasi halaso kamatha, kapamatha longledetji ajakong ke itum methang adim chedo nangpo. Methang adim chedo nangpo. Lapen education ahin sitame teacher atum aphan itum knowledge pi nangji, teacher atum aphan lo thanbang atum aphan ta itum pi nangji. Damtang alam kita ko an itum lahai arju nanglo. Athe la lo thanbang pu atum le anuttin agyan do-et kali. Parents atum ta latum aphan guide pi nangji. Okol a-teacher atum methang kethek pen chot ta pu kalidet nangji. Halalo, lapen ke non ason teacher pu non kethe keding atum aphan an abangke lake eti pudamlo pulote department do, thedung do. Latum aphan jakong, komatlo control? Komatsi control lo? Public aphan komatsi control lo? Department komatsi control lo? Karbi Anglong aphan komatsi control lo? Itum ke Sixth Schedule area di. Sixth Schedule area pulote itum power ke jate itum exercise un. Tame itum exercise un-e people lo. Itum along jakong ave. Itum kaita chethang customary court do, itum ke customary court do. A customary court abang itum chalu pamenon, pareng pamenon. Kopima pima a-laws kedo hadak implement pamenon. So ateng pensi latum strict itum order pinangji. Sitame damtang ta neli pu non ta puji. Itum Sixth Schedule along, itum council dolo, council pen abangke itum ove mi kimi mesenji aphan, itum rat public mesenji aphan abangke kopi akaheno si non alam kejong put ma, hala mathalo pulote latum sitame latum isi aron pass un. Sirma non osomar cholangrem ongret pulote isi aron do. Hala government law aron ke dolo lake. Law aron ke dolo. Tame itum tame dak aron cheselam unla, chesemar unla. Tame lata selamle. Pi apotlo pulote political party atum ke majok aphanta nanglo atum ke. Political party ke jok political party lo nanglo ke atum ke lahai rape along ta dundelo, komane murder along ta dundelo, konane lahai along dundelo. Latum ke athema only atum ke vote si nangji. Sitame laso vote nangji along abangke public ke heno bomlo. Ove kimi loss bomlo. Lasonsi along along non son border area pen konane ron chedan pen kida do bomlo. Konane school ave amen pen along along han along non school ave amen pensi bang hem bidun pen school padun. Halahai osomar ta heno bomlo. Konane osomar atum ke jo. Non itum methang Diphu angbong tame kon alo ne lahai child trafficking do. Lahai lo mati. Lasi neli puji abangke bisikoi abangke itum aphan kachari atum atum abang strict aron bi tokra, council along chepapass ra, public aphan pitha. Lahenlo pulote nanglitum chelangnon, laso lahai ot langno, lahai tomon langno ke hamji lake. Sitame latum non mahanlo phere. Council aphan phere nang kuta ave. Court aphan ta non pherere. Bang poisa thokdet. Nane police nep chek bang jail do nampo hadak aram hu bang apor ateng bang cholong dolong. Amatsi monit atum pherere detlo. Seta lason kali. Damtang Nirbhaya case di. Nirbhaya case, Nagaland a-case kelangtha. Bang batai isi hini action a-justice kipi pensi non ke chomathai he lahai di. Dak ta lason nangklemtha ne pu abangke. Action mate so dak aron pitha. Pi un latum. Seta pipe, pinon netum pu abangke. Lalo pulote nanglitum a-leadership ta mesenpo, nangli rat aso ta mesenpo. Kadokave ta. Lasi ke netum council aphan ta choningri ingtung, government aphan ta choningri ingtung, aron selam chot, aron man chot kali. Akam ta paklem o, ta implement o, action ten tha. Halasi ne puji. Lasi netum belek ave, pini abangke. Lasi ove kimi atum aphan choningrilo, nanglitum trending mukha abang akeme trending le charlinon, akaheno charliri. La akaheno ke lahailo damta, ning chedok amen pen, chepathi pejo pejai. Hala solution kali lake. Problem do bodi, nang parents aphan che-face non, nang parents un-edet bodi, gaonbura aphan chethan non, gaonbura un-edet bodi, organization dopik ke, chethan non, organization un-edet bodi, laws da, law aron damo. Hala lote problem solve ho. Ta, komane pen ning chedok, komane pen chedon un-edet, komane lason chongthudet, amen pen nangtum chepathilok tang ho, suicide det ho, lake, keme ong the kali. Lapen lahai a-video pen ne lahai ke-share abang itum charli nangne. Charli nangne. Lahai kacharli mane anu kaprek aphan harm lo lake. Kapaklem thu toilo. Si adhek abostu abangke ilitum methang kamatha pensi, methang kematha pensi lahai abostu abangke viral dun nangne. Itum labang charli senang. Lasi ke adhek ke content pu pen men pen like ke comment ke-ong aphan lahai kalili kalalang share dun thapo, tuli dun thapo, lake me kali. Lake nang methang aphan ta meme, nephan ta meme, rat aphan ta meme lo. Lasi neli puji, lasi ove kimi atum alert tha, kechotap, drugs kechotap ahin ta nanglitum chiri non, lapen lahai trending langno ta nanglitum chiri non, keme a-trending abang cho-en tha, lapen api apo a-guardian atum aphan ta nang methang osomar aphan un an ke nanglitum chelang dun tha, chetarlip dun tha, konatsi kedo, komatsi pensi kechelang, kopilo kecho, non kopi angdengsi do, non an pining ke matric pass 84% bodi, mo higher secondary ke 100% kepalong aphan hai labang nanglitum aku en dun tha. Lalo pulote nang methang along anong jume chot kali. Pirthe adang ta anong jumepo. Halasi puji. Bang akhei aphan lang tha. Bang akhei atum aphan itum pi ani ani si. Lahai cholangrem a news arjulong ma ave. Konane heno dak akam choklem non arju ma arjulong. Bang akhei kaporhi pen kaporhi. Kaporhi pen kaporhi. Chothap the, junthap the. Bang pini arni, itum pen, itum adim alongsi, bang building, building. lo kaporhi ahin ta ko-an an ne kethek. Pi apotlo lake, bang akeme si charli apotlo. Itum akhei no charli apotsi itum akhei no anta papi bomlo. Lasi ning chebi nangji. Lasi pini abangke nelitum ke isi awareness hisap si nanglitum aphan laso channel pen kethan. Lasi kadokave ta itum akhei longri kepame uve keme aphan jakong kepidun kepame aphan ke cherap cherap. Halasi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi abang abangke nanglitum kadokave aphan ta choningrilo. Pen Karbi Anglong Autonomous Council non dobom asorkar sitame un an ke uve keme aphan akeme atovar than pon tha. Hala uve ban, uve banlo lake, bade ano uve keme atum aphan un an keme atovar than pon tha. Nangmethang pen ta chepamenon, uve keme aphan ta pamenon. Halasi nelitum abangke nanglitum aphan choningrilo. To karapjui tangho. Ha kachongdan men pen konat ne Kerala tangho. Hu Bangalore pule, hu he, pi pusi sarmar sarpimar atum ongrelo. Methang osomar bika, chi bikang kraipo. Damruk, katruk. Sarpimar hijan jan. Sarmar pen sarpimar puji. Lahai ke itum chetherak nai. Chetherak nai me. Lapen lahai ke prai bhag ke itum kedo atum kethek atum keklem kle de. Bisi ke la rong pen. Asa o thek pehoi pehai atum he. Lason atum si ke-ong. Pi apotlo pulote latum jirpi kachelang. Kememe jo. Phone otpo la phone long theklok aling si. Son tangho oi pupo chethan chethan po lengruk. Apinan pen ala ning kehang ason longle pulote. Nangpi thekthe po men pen chibhongpo. Ha, damruk. Jo lasonsi dopik. Si lahai ke itum ining ding nangji. Keduk ma lo kave. Kadokave ta keduk angse. Keduk ansi keduk angse. Seta itum matha nangji abangke, emethang aphan chemathalok kali. Emethang society, emethang akhei aphan chematha nangji, emethang osomar aphan chematha nangji. Iliso arlo atum pen jongsi akarjap lok ave, ining keding ave pulote, lake henolo. Tame nang iliso arlo atum jongsi mesen pulote, pinsomar atum. Pinsomar atum akaheno ta itum pakeng o. Lalo. Lapen sarmar atum ta pinsomar atum ta matha nangji labangke, je a lifestyle, monit a generation, halaso abang pamilai et un-e tema ta isi angdeng pamilai thek nangpo. Hala lo bote itum kachingki kachethan angdeng do nangji. Aphrang a uve pen non uve atum ke, nipi amunpi ta chimilai et thekthelo. Alohai pen amunpi ta chimilai et thekthelo. Apo aso ta chimilai et thekthelo. Seta laso along abangke itum one step ke itum aphi chiru isi kaita keme aphan bor-i nangji. Halalo. Chetherak meme. Komat ha ingbochok tangho, po ha nangkelong ho kedin ter. Ning oi meme. Kat ke meme le mati. Osomar chetekang meme kali le mati puji. Jo lason. Lasi lahai alongsi monit ke angbong nangjokdunpo. Konane sarpimar konane train pen barbok tangho. Kapakoi lam tangho. Rep kangbok tangho pu lahui ke kedolo. Lasi lahai abangke itum un an ke methang adim along chongdat chotolo pen do nang. Bang adim ta ko-an ma kelong dak ta longthai do. Sitame itum ke methang adim abangke klem ingtungte, chongdat ingtungte. Pi apotlo pulote dak ke selepik. Ta hala dak ta same lo keduk ke. Tangte methang adim choklem lote methang osomar pinan ahem arit ta chelang longpo. Hala dak ta isivet poisa lo, dak ta isivet poisa lo. Lasi la non abangke nelitum abangke nanglitum aphan kethan abangke nangkelang silet pu kali. Nelitum ke chethan chemum cheroi nang isi awareness hisap si pini abang laso channel abangke nanglitum aphan thanpon. Si kadokave ta khei longri pameji pulote responsible mate arpu kedo ke neli chot kali, nangli chot kali, itum kadokave ta arpu do. Laso arpu abang itum che-on nang. Lalo pulote emethang adim mesenpo. Bang aphan parents atum, dei, a parents atum. Damtang itum tarik 15 ajo lo bo, ajo lo dei. Banghini animsopimar lapen bang kethom keche-ave aso. Ha kahai lo pen vangsi, latum kopi pen lo la kachechini. Latum kachetong kali. Latum kachetong ke with mobile phone. Smartphone, mobile phone mesti atum chetong. Konane Facebook, konane Instagram, konane WhatsApp. Lahai pensi alangtum chetonglo, chingki chethanlo, pirthe pe phone mesti pachoklaplo. Laso angbong pensi alanglitum sitame laso osomar arta kave osomar atum vang pen dak di Karbi osomar animsopimar aphan dak Karbi Anglong pen keponsi hadak kapavir damdeji aphan lone thang boi khelo, malo bisas do. Non adin akai aphan monit aphan komatlo bisas do. Setame lahai osomar atum abhaigo pusi pupo mate akopai keme pusi itum lakhan nangkokpo. Konane konane atum akacherapdun pen amatsi alangtum pini arni abang kejok longlo lalo ke dei. Akejok longlo, methang adim chevan longlo. So ladak along ma itum matha nang komatlo adai kedo. Ladak komatlo adai do itum kipudam nang abang ke. Kaprek aphan itum jongno. Methang a-parents atum, pi apo atum, si lake adai lo. Pi apotlo, Apor pen asomar nanglelo ma? Komat pensi kachingkilo, komat pensi kachelanglo, smartphone osta kopilo latum ke-use? Check and balance ave. Laso apotsi osomar atum aning hang dokdok ani kepathe long apotsi pini arni api apo therak nanglo, rong rup, rong gaonbura therak nanglo, society therak nanglo, itum Karbi akhei longri ke latum therak nanglo pi apotlo. Itum ke kaheno aphan pulo itum ke kapa-viral kapachethang chatpik. Halaso kapachethang chatpik pen ajoksi emethang si nong chejun, kachejo lapen emethang si nong juno dak. Lasi itum pubomlo kaita keche kebi aso mate bang akhei aphan itum pi apotlo chere nang. Itum akechere ave. Itum ke alam chot akam klemkle. Itum monit ke alam ke ningjepik tokpik, ningje chethanpik, chebujaipik tame akam along bang ave. Api apo atum ta kachelang selek. Asomar aphan chelang selek. Lopung atum ta api apo atum si ke-ong. Aning hangling alang ta pajo nang, an ta pajo nang, pajo nang, aning emesi nang, aning hangsi nang pu kamatha pen ajoksi. Pini an api apo parents guardian atum ke osomar lopung. Halabangso lopung ajoine si pini abang ke ove kimi atum ke prai phak haino amunak lo. Non ove kimi atum arlo lutdedet. Ta pini an nelitum ason son ke kechini lapen kelut do apotsi. Nombor isi, ove kimi atum non ke pinso arlo ave. Drugs kecho kachihung. An an osomar si keme kethek renti heno lap. Pi apotlo lake smartphone. Parents guardian atum a responsibility active kave apot. Ajakong chipipe apot. Ne bu po buchok. Komane atum manglong dunpo, aphi bang na chelang dunpo. Jirason. Lasi osomar kangbolong. Konane bus dunjui ma hadak si kelong dam tangho. Konane train dunjui ma konane station si long dam tangho. Ko dopik. Hisap si un-e lahai dopik. Konat pensi laso akesung lapen laso alam kopi konat pensi kevanglo pulote, itum abang ke methang osomar lo thekji pu api apo atum ke mathai ke rong pen atum ke. Lo pathek nangpo, men pen bang hem bidunpo. Bang hem bidunpo. Hala kebi atum ta amethang osomar aphan chematha, ason chemathathedet. Chelananedet. Amethang osomar keme nangji, bang osomar bang nahok nangji pu bang matha rong. Laso apotsi kebi atum atum, kebi pon atum ta nangmethang osomar asonsi ehem osomar kachebi pon ta pame pon nangji. Ta laso akamatha abang ke anuttin along ave. Halasi dolo. Lapen laso thaksi child trafficking, lalo next women trafficking kevang ahut kopisi kecho ma kejun ma hala ta itum ave. Halalo lasi kejor atum aphan ta itum ko-ansi thangpo. Kecho atum abang jongsi avedet pulote kejor atum abang vangvele. Ta kecho atum dokok pusi kejor atum ta vangdet. Lasi neli puji, nelitum phoi pen puji abang ke parents atum asomar aphan akachelang ke lake akenangsot number one. Laso pen aphi si nangmethang asai cheklem nang, laso pen aphi si society aphan klem nang, laso pen aphi si ajat along tame cherap chetudun nang, klem nangji, matha nangji. Tame itum so bostu abang ave. Si lahai itum chelar ponpe pulote ove kimi ke kanahok ke 100% pen 60% ove kimi atum ke non kanahok si onglo. Another 40% osomar atum si non ke dochoklo. Pulote itum akhei longri ma lo next generation ke itum nangchariji ke. Neli dep ta nangli ta chari verve un-eji. Ejakong dambomji, e-arta dambomji, itum ove kimi aphan jongsi pame thekthe, ove kimi atum aphan jongsi itum akeme atovar vanve to, keme a-platform vangve pulote, itum sa rong ahut komatlo itum aphan nangchariji ke, nangchalomji ke. Komatlo itum cherakhapo. Halaso abang kenangsot. Lapen bang thuna itum child trafficking pu alam het neli pulo. Osomar atum hedi.